Dear Srimati and Sri Sresh Joturu, Vasavi Charitable Trust wishes you a very happy marriage anniversary day. Many happy returns of the day. We pray the Almighty for a lovely, healthy, prosperous, and long married life. May Vasavi Mata shower her choicest blessings on you and on all your family members. God bless you. शतमानं भवति शतायुः पुरुषः शतेन्द्रिय आयुष्येवेन्द्रिये प्रतितिष्ठति शतमानं भवति शतमानकं शतमानं भवति शतायुः शतायुर्भवति शतमानकं शतमानं भवति शतायुः शतमानमिति शतमानं भवति शतायुः शतायुर्भवति शतायुः पुरुषः शतायुर्भवति शतायुः पुरुषः शतायुः पुरुषः शतायुः पुरुषः शतेन्द्रियः पुरुषः शतायुः